Katanya ibu menyusui yang sering mandi malam, anaknya bisa sering batuk pilek. Masa sih? Jadi tadi itu saya dapat pasien, nenek, ibu, sama cucunya. Nah, datang-datang nih, si nenek udah marah-marah. Ini dok, cucu saya batuk pilek gak selesai-selesai. Ini tuh gara-gara mamanya nih dok. Mamanya udah saya suruh jangan mandi malam, tapi ngeyel, senengnya mandi malam dok. Nah, jadi para nenek-nenek, ibu-ibu semuanya, mandi malam pada ibu menyusui itu tidak menyebabkan anaknya batuk pilek ya. Meskipun kita itu mandi malam, suhu dari ASI atau air susu ibu itu tetap hangat sesuai dengan suhu tubuh. Jadi bukan karena mamanya sering mandi malam itu tiba-tiba susunya jadi dingin kayak es batu, terus tiba-tiba anaknya batuk pilek. Enggak ya. Jadi jangan salah lagi. Jangan menyalahkan mama-mama yang suka mandi malam. Ya kalau mamanya gerah dan itu yang bikin dia happy dengan dia mandi, itu nggak apa-apa, biarkan aja ibu menyusui itu mandi. Mau mandi sehari 5 kali juga biarkan aja. Selama mamanya happy, malah kualitas ASI-nya akan semakin baik, volume ASI yang dihasilkan juga semakin baik. Kalau dikit-dikit dilarang, gak boleh mandi malam, gak boleh makan ini, gak boleh minum itu, gak boleh ngelakuin ini, gak boleh ngelakuin itu, gak boleh pergi ke sana, gak boleh pergi ke sini, yang ada ASI-nya seret. Nanti cucu nenek nggak dapet ASI, nanti nenek marah lagi. Jadi mulai sekarang jangan percaya dengan mitos-mitos ya, karena tidak semua perkataan para nenek dan orang tua itu benar. Oke? Sampai jumpa di konten berikutnya. Jangan lupa untuk follow ya.